dwi'n meddwl gwylydd gen I ddeud, dwi'n meddwl nes i, ti'n gweld sgript Cymraeg a beth ti'n meddwl, yr syniad cyntaf ti'n cael yn dy feddwl ydy, mae hwn yn mynd i fod yn ffilm gret i bobl sy'n siarad Cymraeg a bobl a geith i gweld yng Nghymru a that's it. A wedyn nes i fynd i Glasgow a gweld yr Albanwyr mae, pobl o bob man oedd erioed clywed am y Gymraeg yn ista mewn cinema, yn watchad yn ffilm fach ni, a just clywed ymatebion pobl ar ôl gymaint oedd wedi effeithio pobl. So gathon ni bobl yn dod at ni do'n deud am eu profiadau personol nos di, efo collad a falle, ac oedd o'n eitha emosiynol, really, cael, just really sylweddoli faint oedd pobl really wedi i heffeithio gan y peth, a nes i really sylwi wedyn o'n i fatha, dwi'n meddwl bod o'n farier o gwbl y ffaith bod y ffilm yma yn Gymraeg os wbath mae'n absolute cryfder yn y ffilm, ac dwi'n meddwl mae'n mynd i wneud i bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg a sydd ddim yn gwybod gymaint a hynny am yn diwylliant ni. Mae'n denu rhywun i fewn hyd yn oed yn fwy, dwi'n meddwl, a mae'n gwneud i rhywun ffocysu hyd yn oed yn fwy, achos dyn nhw ddim wedi gweld y lle yma o blaen, ddim wedi clywed y sŵn o blaen. A felly, dyna pam dwi'n mor browd bod ni wedi gallu gwneud y ffilm yn y Gymraeg. A dwi'n meddwl dyna'r unig ffordd authentic fos ni wedi gallu dweud y stori yma am yr hogan yma o'r lle specific yma yng Nghymru.